Nadie teme a quien grita, porque el grito es una confesión, revela hambre, revela prisa, revela necesidad de ser visto. El verdadero poder, en cambio, camina como una sombra que no pide permiso y aún así abre puertas. No discute, no persuade, no ruega, no amenaza. Simplemente coloca a los demás en su lugar, como se ordena un tablero. Mientras el mundo se embriaga con aplausos, tú debes aprender la ciencia fría de ser inevitable. Y ahora dímelo sin vergüenza en los comentarios. ¿Desde qué región estás viendo este video? Porque el silencio no es ausencia, es control. Y cuando entiendas eso, dejarás de buscar que te oigan y empezarás a decidir quién puede hablar. Yo, Maquiavelo, te lo advierto. El ruido es la máscara del débil, la calma es el traje del dueño. El hombre común cree que el poder se anuncia. Lo imagina como una entrada triunfal, como una voz que domina la sala, como una mirada que exige atención. Por eso se esfuerza en ser notado. Habla de más, explica de más, promete de más. No entiende que al hacerlo se vuelve transparente, porque quien necesita justificar su fuerza ya está confesando su fragilidad. La autoridad auténtica no se demuestra, se asume, no se explica, se instala. El ruido es un intento desesperado de fabricar respeto, pero el respeto real no se fabrica, se extrae como se extrae oro del miedo ajeno y de la esperanza ajena. Quien hace ruido compra segundos, quien domina el silencio compra destinos. Hay una razón por la que los depredadores perfectos no corren haciendo escándalo. La presa escucha el caos y huye. El silencio, en cambio, la hipnotiza. El silencio es la forma superior de presencia. Obliga a la mente de los demás a llenarte con sus propias suposiciones. Y las suposiciones humanas siempre exageran lo que no pueden medir. Cuando no te oyen, imaginan que estás calculando. Cuando no respondes, creen que estás decidiendo. Cuando no te justificas, concluyen que tienes respaldo. Así nace la reputación de peligro. No del espectáculo, sino de la incertidumbre. El ruido ofrece certezas y las certezas se desafían. La incertidumbre paraliza y la parálisis somete. Por eso el poderoso no discute. La discusión es un mercado donde todos gritan para subir el precio de su ego. El poderoso no entra al mercado, porque él es el dueño de la tierra donde el mercado se instala. Observa cómo el que se siente pequeño se vuelve verboso. Cada palabra es un ladrillo que levanta para cubrir su inseguridad. Y cuanto más alto levanta ese muro, más se nota el temblor de sus manos. El poderoso, en cambio, deja espacios vacíos, y esos vacíos funcionan como trampas. La gente quiere llenar el silencio, quiere explicarte su vida, quiere convencerte de su valor, quiere ganarse un gesto tuyo. Te entregan información, emociones, lealtades, sin que tú hayas pedido nada. Es el milagro cruel del silencio. Hace que el otro trabaje para ti. La mayoría se humilla buscando ser escuchada. Cree que ser oído es ser considerado. Mentira. Ser oído es apenas ser registrado, como se registra un ruido en la calle. Lo que importa no es que te oigan, sino que te obedezcan. Y la obediencia nace cuando el otro siente que no tiene acceso completo a ti. Lo accesible se consume, lo inaccesible se venera. Lo que se explica demasiado se vuelve barato. Lo que guarda su núcleo se vuelve caro, y lo caro impone condiciones. El silencio convierte tu presencia en un objeto de valor, algo que no se consigue con insistencia, sino con mérito o con miedo. Comenta ahora sin adornos. ¿Desde qué región estás viendo este video? Quiero que lo escribas porque tu lugar en el mundo también define tu hambre y tu amenaza. Y recuerda, el que habla para gustar se vuelve esclavo del gusto ajeno. El que calla para observar se vuelve dueño del ritmo. El poder no necesita testigos, necesita resultados.
Y los resultados llegan cuando dejas de mendigar atención y empiezas a administrar acceso. El ruido es una religión moderna. Todos rezan por likes, por respuestas, por señales de aprobación. Se arrodillan ante pantallas como si la validación fuera alimento. Y sí, alimenta. Pero como alimenta el azúcar, te da un golpe de placer y luego te deja más vacío. El poderoso entiende algo insoportable para el ego. Cuanto menos reaccionas, más controlas. La reacción te pone a la defensiva. El silencio te mantiene en la ofensiva. Porque el que reacciona se mueve según la música del otro. El que calla obliga al otro a adivinar la melodía. En cada interacción hay un juego invisible. Dos voluntades se miden. Una busca dominar, la otra busca no ser dominada. El débil cree que dominar es imponerse. El fuerte sabe que dominar es diseñar el escenario. El silencio es escenografía. Cuando tú no llenas el aire con palabras, el otro siente que el escenario no le pertenece. Se inquieta, empieza a hablar para ocupar espacio, como un animal que marca territorio, y en ese acto se delata. Muestra su miedo, su necesidad, su estrategia. El silencio, entonces, no es pasividad, es interrogatorio sin preguntas, es una lámpara fría, apuntando al rostro del otro hasta que confiesa por cansancio. Piensa en lo que el ruido hace con tu autoridad. La desgasta. Cada vez que explicas, reduces. Cada vez que justificas, suplicas. Cada vez que discutes, te igualas. La igualdad es cómoda para la moral, pero es fatal para el mando. El mando necesita distancia. Sin distancia no hay jerarquía, y sin jerarquía no hay obediencia, solo negociación eterna. El ruido es una negociación disfrazada. El silencio es un decreto que no se imprime en papel, se imprime en el ambiente. El poderoso no busca convencer a todos. Sabe que la masa no se conduce con argumentos, se conduce con símbolos y con ausencia. La ausencia es el símbolo más violento, porque obliga a la gente a construir una historia. Y esa historia casi siempre te favorece si tú no te rebajas a corregirla. Deja que hablen. El rumor es un animal que crece cuando lo alimentas con respuestas. Si lo ignoras, se vuelve parte del paisaje, y cuando el rumor se vuelve paisaje, tú te vuelves clima. Algo que no se discute, algo que se acepta. Comenta en qué región estás viendo esto. Hazlo porque te quiero consciente del mapa, y el mapa es poder. Los imperios no nacen de discursos, nacen de rutas. Y el silencio es una ruta. Te lleva por encima del conflicto, por encima del drama, por encima de la necesidad de demostrar. El que necesita demostrar ya perdió tiempo. El que no demuestra cobra tiempo. Y el tiempo es el capital final. Con tiempo tú corriges, planeas, atacas, desapareces, vuelves. Con ruido solo te queda la pose, y la pose se rompe cuando llega la presión real. El mundo se equivoca al pensar que el silencio es timidez. No. La timidez es miedo a existir. El silencio del poderoso es decisión de existir con precisión. El tímido calla por falta de fuerza, el poderoso calla por exceso de fuerza. Es como un arma cargada, no necesita disparar al aire para probar que funciona. De hecho, el que dispara al aire demuestra que desea ser temido. Y el deseo de ser temido es un anzuelo. Hace que el otro intente arrancarte el disfraz para ver si hay verdad debajo. El poderoso no desea ser temido. Le basta con que el miedo sea razonable. La gente ruidosa cree que controla la narrativa porque habla primero. Pero hablar primero te amarra, te compromete, te vuelve predecible. El silencio te vuelve líquido. No te pueden sujetar porque no saben dónde termina tu intención. Y ahí ocurre lo más importante. Cuando no pueden predecirte, empiezan a concederte. Ajustan su conducta para evitar tu posible reacción. Se autocensuran, se moderan, se alinean.
El silencio entonces se transforma en gobierno interior dentro de la mente ajena. No necesitas policías si logras que el otro se vigile a sí mismo. El verdadero poder se nota en una cosa: en la capacidad de hacer que otros se muevan sin sentirse empujados. El ruido empuja, el silencio inclina, el ruido produce resistencia, el silencio produce adaptación. Los seres humanos detestan admitir que son manipulables, por eso prefieren obedecer a una presión invisible que a una orden explícita. La orden explícita hiere el ego. La presión invisible lo acaricia mientras lo encierra. Eso es dominio, una cárcel que se siente como elección. Mira cómo se comportan quienes no tienen poder. Reaccionan a todo, opinan de todo, se indignan por todo. Ese frenesí es una forma de esclavitud. El poderoso elige sus batallas no por ética, sino por rendimiento. No entra en guerras que no pagan, no se desgasta en discusiones que no producen control. No responde a provocaciones que solo buscan bajarlo al barro. El silencio es un filtro, deja pasar lo útil y bloquea lo inútil. Y quien controla lo que le afecta, controla su destino. Escribe en los comentarios desde qué región estás viendo. No es un capricho, es un ritual. Los rituales construyen pertenencia y la pertenencia es la moneda con la que se compra obediencia. Si tú entiendes esto, entenderás también por qué el poder no hace ruido, porque el ruido es publicidad y la publicidad es para quien necesita venderse. El que manda no se vende, se impone. El que manda no pide atención, la distribuye como un rey distribuye audiencias. Y cuando tú distribuyes acceso, ya ganaste la mitad de la guerra. Hay un tipo de silencio que mata reputaciones, el silencio después del golpe. El mundo espera que el agresor celebre, que el victorioso se exhiba, que el que ganó haga un espectáculo. Pero el espectáculo debilita la victoria porque la convierte en entretenimiento. Cuando conviertes tu dominio en entretenimiento, invitas al público a juzgarte, y el juicio del público es volátil, cruel, hambriento de caída. El poderoso no se ofrece como show. El poderoso deja que el resultado hable, porque el resultado no se discute, se sufre o se disfruta. El ruido crea enemigos visibles. El silencio crea enemigos inciertos, y los enemigos inciertos se desgastan más, porque luchan contra sombras. Buscan señales, interpretan gestos, se obsesionan con tu próxima jugada. Mientras ellos se consumen en vigilancia, tú acumulas energía. Esa diferencia de energía es la ventaja definitiva. En política, en negocios, en relaciones, gana quien administra su energía y hace que el otro la desperdicie. El ruido es gasto, el silencio es inversión. Pero cuidado, el silencio no es ausencia de acción, es ausencia de explicación. Actúas con precisión y callas con soberbia fría. No te justificas ante quien no puede castigarte. No te defiendes ante quien no tiene poder real sobre ti. Porque defenderse ante cualquiera es otorgarle rango. Y otorgar rango es abrir puertas que luego no puedes cerrar. El poderoso protege su jerarquía como un tesoro. No discute con cualquiera, no responde a cualquiera, no se sienta con cualquiera. La accesibilidad indiscriminada es la ruina de los líderes. La gente cree que el carisma es hablar bien. En realidad, el carisma es hacer sentir al otro que tus palabras son escasas, que tu atención es limitada, que tu aprobación es difícil. El silencio crea esa escasez, y la escasez produce deseo. El deseo produce esfuerzo, el esfuerzo produce lealtad, aunque sea una lealtad torcida, basada en necesidad, y la necesidad es un lazo fuerte. Más fuerte que la admiración, porque la admiración se apaga cuando aparece un nuevo ídolo. La necesidad se aferra, aunque duela. Comenta desde qué región miras este video. Hazlo porque el poder verdadero siempre sabe dónde está cada pieza.
No basta con ser fuerte, hay que saber dónde colocar la fuerza. El ruido coloca la fuerza en la boca, el silencio la coloca en el sistema. Y cuando tu fuerza entra en el sistema, ya no depende de tu presencia. Se vuelve estructura. Se vuelve hábito en los demás. Se vuelve orden. Ese es el sueño del poder, mandar incluso cuando no estás, y que tu ausencia sea más disciplinadora que tu presencia. La frase «no te oyen» suena como una tragedia para el ego. Para el poderoso es una bendición. No ser oído significa no ser rastreado, significa no ser predecible, significa operar sin que el mundo se prepare contra ti. La multitud ama el ruido porque el ruido la hace sentir viva. Pero la vida de la multitud es una vida reactiva. Se enciende con escándalos y se apaga con nuevos escándalos. El poderoso no vive en ese ritmo, crea su propio ritmo, y ese ritmo suele ser lento por fuera y brutal por dentro. Cuando alguien intenta provocarte, lo que busca es controlarte. La provocación es un gancho. Si muerdes, te arrastran al territorio del otro. Allí el otro tiene ventaja, porque él diseñó la trampa. El silencio rompe el gancho. El silencio devuelve la provocación al emisor, como un espejo. Y entonces ocurre algo humillante para él. Queda expuesto como alguien que necesitaba tu reacción para sentirse importante. Tu silencio lo desnuda. Y la desnudez social es una forma de muerte simbólica. También existe el silencio como castigo. No el castigo teatral, sino el castigo elegante. Retirar atención, retirar acceso, retirar reconocimiento. La gente teme el dolor físico, sí, pero teme más la irrelevancia. Ser ignorado es ser expulsado del mundo. Por eso el silencio, bien usado, es una guillotina invisible. No deja sangre en el suelo, pero deja una lección. Quien aprende esa lección empieza a comportarse como tú quieres. No por amor, sino por temor a perder su lugar. La moral popular te dirá que esto es cruel, y lo es. La vida no premia la delicadeza, premia la eficacia. La delicadeza sirve para dormir tranquilo, la eficacia sirve para gobernar despierto. El poder verdadero elige lo segundo. Porque quien gobierna la realidad no puede permitirse vivir en fantasías. La fantasía más peligrosa es creer que la gente actúa por principios. La gente actúa por incentivos, por miedo y por deseo. Y el silencio es un incentivo oscuro, promete, amenaza, seduce, todo sin decir una palabra. Escribe en los comentarios desde qué región estás mirando. Quiero ver el mapa humano que se forma en esta sala invisible. Y mientras lo haces, entiende esto. El ruido te hace mendigo de atención. El silencio te convierte en banquero de atención. Los mendigos piden, los banqueros prestan con interés. Cuando tú prestas tu atención, la gente te paga con conducta, y cuando te pagan con conducta, tú ya no necesitas gritar, te obedecen en voz baja. Hay una mentira que destruye a muchos, creer que el respeto se conquista mostrando emociones. Mostrar emociones puede crear cercanía, sí, pero la cercanía sin jerarquía se vuelve confianza insolente. La gente empieza a hablarte como igual. Y cuando te hablan como igual, te tratan como igual. El poderoso administra su emocionalidad como una moneda rara. No la regala, no la derrama. La guarda para momentos estratégicos, porque sabe que una emoción bien colocada vale más que 1000 palabras. El silencio también es un muro contra la manipulación. Quien habla mucho deja grietas por donde lo controlan. Deja frases que se usan en su contra, promesas que lo encadenan, explicaciones que lo contradicen. El silencioso ofrece menos puntos de ataque. Es como una fortaleza sin ventanas. El enemigo no ve por dónde entrar. Y cuando el enemigo no ve, inventa. Y al inventar, se equivoca. Esa equivocación es tu oportunidad. Los adversarios más peligrosos no son los fuertes,
sino los que saben exactamente quién eres. El silencio les niega esa información. En el fondo, el poder no es una cosa, es una percepción. La percepción de que tú puedes afectar el mundo del otro. El ruido busca construir esa percepción por publicidad. El silencio la construye por misterio. Y el misterio es más durable que la publicidad. La publicidad cansa, el misterio renueva. Cada silencio tuyo es un espacio donde el otro proyecta su miedo, su deseo o su culpa. Y cuando alguien proyecta en ti, se ata a ti, porque ahora tú eres el contenedor de su historia interna. Ya no te ve como persona, te ve como símbolo. Y los símbolos dominan más que las personas. La sociedad moderna te entrena para hablar, para compartir, para exponerte. Te dicen que la visibilidad es poder, pero la visibilidad sin autoridad es explotación. Te ven para consumirte. El poderoso prefiere ser invisible y decisivo antes que visible y decorativo. No quiere ser inspiración, quiere ser consecuencia. No quiere ser tendencia, quiere ser estructura. La tendencia pasa, la estructura se queda. La tendencia entretiene, la estructura manda. Comenta desde qué región estás viendo este video. Hazlo porque así también aprendes una lección. Revelar lo mínimo, lo suficiente para existir, no lo suficiente para ser poseído. Ese es el equilibrio. El poderoso no es un fantasma total, es una presencia selectiva. Aparece cuando conviene, desaparece cuando conviene, y esa capacidad de aparecer y desaparecer es una forma de soberanía. Quien no puede desaparecer está encadenado. Quien puede desaparecer gobierna incluso el tiempo de los demás, porque los deja esperando. El ruido tiene un efecto secundario. Te vuelve dependiente de la respuesta inmediata. Cada palabra lanzada al mundo es una apuesta por reacción. Y esa apuesta te convierte en jugador compulsivo. Esperas, revisas, interpretas, te desesperas. El poderoso no vive esperando. El poderoso vive produciendo. Y producir en silencio es una manera de humillar a la cultura del espectáculo. Porque mientras otros se agitan para ser vistos, tú avanzas sin interrupción. Cuando finalmente apareces, no traes promesas, traes hechos. Y los hechos no necesitan defensa. Muchos confunden el silencio con falta de carisma. Pero el carisma verdadero se alimenta de tensión. Y la tensión nace de lo que no se dice. La mejor frase es la que llega después de una pausa que obliga a todos a inclinarse hacia ti. Esa pausa es dominio del aire. Quien domina el aire, domina la atención. Y quien domina la atención, domina la decisión. Así se gobierna un grupo, una familia, un negocio, una audiencia, no llenando cada segundo con ruido, sino haciendo que cada segundo te pertenezca. El poderoso también entiende que el conflicto es un recurso. Se usa, no se vive. El ruidoso vive en conflicto porque necesita drama para sentirse relevante. El poderoso usa el conflicto como una herramienta quirúrgica. Corta donde debe y luego guarda el bisturí. Por eso su violencia es más temida. No es impulsiva, es selectiva. La violencia impulsiva se anticipa. La selectiva sorprende, y lo que sorprende, disciplina. La gente pide transparencia, pero en realidad pide acceso. Quiere entrar en tu mente para sentirse segura, y si tú les das ese acceso, te conviertes en rehén de sus expectativas. Ya no puedes cambiar, ya no puedes evolucionar, ya no puedes contradecirte sin que te acusen. El silencio te libera de esa cárcel, te permite mutar. Te permite ser estratégico, te permite incluso ser injusto cuando la justicia es un lujo que te costaría el trono. Porque el mundo no recompensa al que es justo, sino al que es efectivo. La justicia llega después, si llega. El poder llega primero,
o no llega nunca. Comenta desde qué región estás mirando esto. El lugar desde donde miras también te mira a ti, y el poderoso siempre sabe desde dónde es observado. Porque el poder no consiste en ser amado, sino en ser inevitable. Y lo inevitable rara vez habla mucho. Lo inevitable se siente, se aproxima, se impone, y cuando llega ya es tarde para discutir. Existe un silencio aún más alto que la palabra, el silencio del que podría destruirte y decide no hacerlo. Ese silencio es una amenaza elegante, no necesita insultos, no necesita advertencias, se percibe en la calma. Es el tipo de calma que hace que los demás se comporten mejor sin entender por qué, porque intuyen un límite, intuyen que hay consecuencias. La gente no respeta la bondad, respeta el límite, y el límite más convincente es el que no necesita repetirse. El poderoso no se precipita a corregir a quien lo malinterpreta. Deja que el error madure, porque el error del otro puede volverse una jaula para el otro. Si alguien te subestima, se expone. Si alguien te desafía, se revela. Y si tú respondes de inmediato, le das la importancia que buscaba. En cambio, si callas, lo dejas actuar. Y cuando actúa, deja huellas. Con huellas tú construyes un expediente. Y con un expediente tú decides el momento exacto del golpe. La paciencia es una forma de violencia retrasada. El ruido es lineal, se dice, se oye, se olvida. El silencio es acumulativo. Se guarda, se siente, se interpreta. Con el tiempo el silencio crea un aura, y el aura es capital simbólico. El capital simbólico abre puertas sin forcejeo, hace que otros te ofrezcan oportunidades sin que las pidas. Hace que tus errores sean perdonados como si fueran estrategias. Hace que tus ausencias sean respetadas como si fueran decisiones. Ese es el privilegio máximo, que incluso tu silencio tenga prestigio. No se trata de ser frío por estética, se trata de ser frío porque el calor emocional te vuelve manipulable. El mundo sabe apretar tus botones, orgullo, culpa, miedo, deseo. Si reaccionas, te controlan. Si callas, los obligas a cambiar de táctica, y cuando cambian de táctica, cometen errores. Los errores son la materia prima del poder. Quien no provoca errores no recolecta ventaja. El silencio provoca errores porque desespera al impaciente. Comenta desde qué región estás viendo. Al escribirlo, estás haciendo algo que la mayoría no entiende. Estás entrando en un orden. Y el orden es lo que el poder ama. El ruido es caos emocional. El silencio es arquitectura. Construye una habitación donde tú decides quién entra, quién sale y quién se queda esperando afuera con la ansiedad en la garganta. Así se gobierna sin gritar, haciendo que el otro sienta que tu atención es un privilegio, no un derecho. El ruido crea identidad, pero una identidad barata, una máscara construida para el aplauso. El silencio, en cambio, crea reputación, una sombra que crece con hechos. Y la reputación pesa. La identidad se cambia, la reputación se arrastra. Por eso, el poderoso protege su reputación como un arma. No habla para gustar, habla para marcar. Y muchas veces ni siquiera habla, deja que una decisión haga el trabajo. En el mundo real, una decisión mueve más que una frase. La gente ruidosa se expone a un peligro. Se acostumbra a ser leída, se vuelve un libro abierto, y un libro abierto se cita, se recorta, se tergiversa, se usa como munición. El poderoso prefiere ser un libro cerrado con una cerradura complicada. No porque tema ser conocido, sino porque sabe que ser conocido es ser vulnerable. La vulnerabilidad es bella para el romance, pero fatal para el dominio. El dominio requiere opacidad. La opacidad no es mentira, es reserva, es la disciplina de no regalarte. Cuando alguien intenta humillarte en público, el instinto es defenderte con ruido. Pero el silencio puede ser un cuchillo más fino.
porque el silencio en público convierte al agresor en un actor sin audiencia. Lo deja hablando solo. Y hablar solo es la derrota social más rápida. El público puede amar el drama, pero desprecia al que suplica atención. Si tú callas con dignidad y control, la balanza se inclina sin que hayas empujado. La humillación cambia de manos. El poder real es económico incluso en lo emocional. No invierte donde no hay retorno. No discute con quien no puede dar nada. No explica a quien no puede comprender. No se desgasta en guerras pequeñas. El silencio selecciona. Y seleccionar es mandar. Porque el que selecciona establece el valor. Esto importa, esto no. Cuando tú decides qué merece tu palabra, estás declarando tu rango. Comenta desde qué región estás viendo este video. Hazlo ahora, porque el poder no solo se aprende, se reconoce. Y se reconoce cuando sientes que ya no necesitas demostrarte. El que se demuestra está mendigando un lugar. El que calla está reservando un lugar. Y el lugar reservado es el lugar del que manda incluso cuando nadie lo aplaude. Al final, el verdadero poder no hace ruido porque no compite. Quien compite se compara. Quien se compara se rebaja al mismo plano. El poderoso no se mide con los demás, mide a los demás. Ese cambio de perspectiva es una coronación interior. Y una vez coronado, el rey no debate con el pueblo para justificar su corona, gobierna. El ruido entonces se convierte en una señal de plebeyo. El que grita está pidiendo audiencia. El que manda ya tiene audiencia o no la necesita. El silencio también es una prueba. Quien puede soportar el silencio puede soportar la soledad del mando. La mayoría no soporta la soledad. Por eso busca ruido, compañía, aprobación. Pero la aprobación es un contrato. Te la dan y te exigen obediencia a cambio. El poderoso rompe ese contrato. Prefiere ser temido o respetado antes que aprobado. Porque el aprobado vive para mantener su aplauso. Y mantener aplauso es vivir arrodillado ante el capricho ajeno. Cuando tú entiendes esto, dejas de hablar para defender tu ego. Empiezas a hablar solo cuando tu palabra cambia algo. Y si tu palabra no cambia nada, la guardas. Guardar la palabra es guardar fuerza. Guardar fuerza es guardar futuro. El ruido derrocha futuro en el presente. El silencio acumula presente para conquistar futuro. Esa es la aritmética invisible de los que llegan lejos. No confundas silencio con ausencia de ambición. El silencio puede ser la ambición más pura, la ambición que no necesita testigos, la ambición que trabaja en la oscuridad hasta que la realidad se rinde. Porque la realidad se rinde ante lo constante, no ante lo escandaloso. Lo escandaloso dura un día, lo constante construye décadas. Comenta desde qué región estás viendo este video. Es tu última marca en este ritual y también tu sello. Hoy aprendiste que no ser oído no es ser débil, es ser libre. Libre de reacciones, libre de provocaciones, libre de la necesidad de gustar. Y cuando eres libre, puedes elegir. Y cuando puedes elegir, puedes mandar. El poder verdadero no hace ruido porque ya está dentro de la cabeza de los otros, gobernando sin que ellos lo nombren.